Halo jarane, Jesse. Ma evo me dole u podrumu, sjedim sam, sortiram nekakve gaće i čarape. Ma evo posvađao sam se sa ženom malo prije. Ej, znaš šta mi kaže gospođa? Kaže, nisi ti nikako moj tip muškarca. Nije mi, kaže, nikako jasno kako sam pristala da se udam za tebe. Rekao, šta mi fali? Kaže, šta ti ne fali? Rekao, ženska glavo, ne pijem, ne pušim, ne kurvam se. Rekao, malte ne, da ne moram ponekad na WC, mogao bi ga odcapariti, baciti ga mačkama da ga pojedu. Kaže, to mi smeta kod tebe. Što ne odeš nekad, kaže, s rajom na piće, pa ne pogledaš utakmicu negdje u nekom kafiću, a ne, kaže, tu mi se izvališ čitav dan na tom krevetu, ležiš da ponekad ne prdneš, ne bi, kaže, ni znala da si tu. Kaže, otiđi malo negdje s rajom, napravi belaj, potuci se, kaže, prevari me. Kaže, a ja ću ko da te uhvatim u prevari, pa ćeš onda ti da me moliš da se vratim, a ja ću kao da razmislim, kaže, pa ćemo se onda pomiriti sve tako. Kaže, da unesemo malo neke energije u ovaj brak, vidiš kako je sve postalo dosadno. Ja kao ne smijem na stranu, a ti nećeš, govori ona meni. Joj, rekao, ženo, znaš šta tebi treba? Tebi, rekao, treba taj televizor i te serije zabraniti. Facebook, Instagram, TikTok, sve ostalo deinstalirat. Metlu i krpu u ruke i čitav dan te tjerat da rintaš ko konj. Dok si sve te gluposti, rekao, ne ispadnu iz glave, pa ti ni brak, rekao, ni život ne bi bili dosadni. Joj, kaže, jesi zaostao, kaže, jesi seljak, možeš ti, kaže, sa sela otići, ali selo ne može nikad iz tebe. A pježi, rekao, sikter, noste belaj, rekao, i ko mi te preporuči.